Carla Frigo y Bésame. Bésame como la última vez, déjame las huellas en la piel. Creo que con una buena coreo, una buena puesta en escena, por favor, tema de cámara, este año hacerlo bien. Y algunos elementos que pusieron el año pasado que no tenían sentido. Creo que puede quedar bastante bien. Me gusta mucho el estilo también. Estoy jugando primera escucha y estoy jugando una foto. Solo. Sí, lo tengo puesto en la tele. Es de las que más me gustan. ¿Vale? Tengo 4 favoritas y ahora os cuento cuáles son.